И дуьнья халкь хьайидалай гуьгъуьниз, чиляй ризкьи къазанмишай эгъуьниз, гьар са кӀвалах гъун паталди гуьнгуьниз, юкъандавай камаллу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Бубайрилай бубайралди атанвай, дустар шаддиз, душман рикӀ атӀанвай, намус-гъейрат хуьн паталди кьатӀанвай, сабурлу жез, абурлу жез гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Шарвилидин тур гъиле аваз чӀал хвейи, Лезгистандин къадим тарих кӀвал хвейи, агъзур сара лезгийриз эл хвейи, къагьриман жез, дурумлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Ярагъиди Сулеймана Эмина ишлемишай зегьметдини женгина, гьар гафуни ишигъ гузвай куькӀвена, мукьуфдив хуьз къадирлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. ЧӀал амайвал халкь амукьда гьамиша, хайи чӀалаз жуван чанни багъиша, жуван чӀал тагъазайдаз гьаргъиша, лезгиярин чун халкьлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Им тӀалабун я гьелбетда эллерин, дамар иви, нурлу экв тир вилерин, чи такабур винизвал тир кьилерин, мадни гужлу, чунгурлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас.